dhawv pom wb daim duab qub, yeej thaum hnub wb tseem ua ke, nyob rau yav tag puag nram ntej, nyob rau hnub wb tseem ua ke, sawv ua ke yeej daim duab no, rov tshaj pom nyob rau hnub no, ua rau kuv rov nco txog koj. Muab los xav pib rau hnub no, nws txawm deb li ntuj thiab av, koj luag nyab nyob luag xub ntiag, koj luag ntxhi ua luag nplooj siab, kuv hnov poob muab tub koj hnov qab, ntawm kuv feem ces nws tau tag, koj tau hla dhau mus rau luag. Muab los xav poob lub kua muag, ntshe tsuas tshuab daim duab lawm xwb, ua tseem sau wb los nyob ua ke, ua muaj pheej khaws cia tseg, cia wb tau sib hlub ib zaug. Kheev lam lub sij hawm tig rov mus rau hnub ntawd dua ib zaug, kom kuv tau rov ntsib koj dua, kom kuv tau rov muaj koj dua, tau rov pib wb kev hlub dua ib zaug, tau rov puag koj nyob kuv xub ntiag, yuav luag koj mus kawg siab nrho, yuav tsis tso koj rau leej twg. Ntawm no yog tab laj Maj Kiab na, nyob rau dhau Kas Xim los yuav mus rau Vas Vias na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Cov maj kiab mas zoo li zoo xwb, cov maj kiab os. Lawv mas muab tum tau ib leej ib leej zoo nkauj tshaj plaws li. Lus thab dais ne. Vam ncuaj. Xi hmab pem lub xi hmab. Pum ees mas ne. Tau rov puag koj nyob kuv xub ntiag, yuav luag koj mus kawg siab nrho, yuav tsis tso koj rau leej twg. Lawv cov loj los lawv cov me na. Tsis tau tes koj tsis muaj ib qho saj. Neeg mas los yuav coob kawg nkaus li na. No yog ib lub tab laj maj kiab na. Cov loj haj yam qab xwb. Tau tsawg lus. Ob lus mas kuv mam ntxiv nyiaj na. Kuv ib leeg ob lus mas kuv mam ntxiv nyiaj rau koj thiab. Au thoom yas mas du. Cov ni vam kua. Koj los xaiv. Kam koj mas xaiv. Los xaiv xaiv cov daj daj ntawm tej ko na. Zoo nkauj tshaj plaws na cov txiv maj kiab no. Neeg kuj los yuav coob kawg li. Thaj tsam no. Leej no lawm tod ces maj keeb tag nrho xwb na, lawv cov maj keeb no lawv cog puag saum lub roob siab siab no, lub roob siab siab es pos pos huab no rau puag sab nraud. Lawv ev puag nraud los muag no xwb na. Lawv cov maj keeb no mas qab zib tshaj plaws li na, lawv cog tham mab xaj xwb tiag tiag li na. Au thoom xoom lus. Hais cov khoom hab li lwaj hais na. Hais haus lwaj hais kawm dai xwb hais haus lus neeg. Qhav cab. Twm hais li dab. Xoom lus twm hais nuai neeg, nuai neeg, xoom nuai, xoom lus lawm. Xoom lus tau nuai, a ni kom nuai neeg. Tam sim no peb los txog rau ntawm kis tsua uas nyob rau kev yuav mus Kas Xim thiab Vas Vias. Kis tsua no mas txias tshaj plaws thiab nws muaj kab pum tshaj plaws li na, muaj roob ris na, muaj roob ris tshaj plaws, lawv ci roob ris. Neeg mus los ces los noj su noj mov ntawm no. Qhov no yog lawv ci ib co me nyuam muv na, ntxim qab tshaj plaws lawm cov me nyuam muv no. Cov me nyuam muv no mas ntxim qab tiag tiag li. Koj tsis xis los? Ntxim qab kawg yom, tab sis mas kuv rhiab rhiab kuv noj tsis tau xwb. Ntxim qab kawg. Xyov tej nqaij ko yog nqaij dab tsi li, dub nciab nciab. Xyov a, cov no nqaij dab tsi. A ni xib niam a ni. Ntxim qab kawg tiam sis. A ni mej yam a ni. Os, npis mis vas. Lub no yog lub tsib dais no na, lub no. Lub tsib dais na, lub tsib dais no, tsib dais na iPhone. No yog lub qhov ncauj dais os. Yog tias yus pom kiag thaum lawv tua tshiab tshiab no zoo yuav ua tshuaj thiab os. Yog. Mis kham mas npog. Tis kham. Khais thab dais ni, npis ni na. Khas hau hen ton mej maij ni hau ko yam dai. Maij kham mas mej maij na. Nws tias sab ko taw loj muag tshuav sab me no puas yog? Yog kawm kuv kuj nqhib thiab daj rhuv. A ni xib nyam a ni. Os, xib mus paj vas. Yog. Mob duav. Cov no yog nqaij npua, nqaij npua teb na, cov no nqaij npua teb qha na. Nqaij npua teb qha kuv yuav tas li mus noj sis cas peb niag txiv laus nyob pem Vaj Vias no. Cov no nqaij npua teb na. Nqaij npua teb mas ntxim qab kawg li na. No twb muaj kub no he. No yog dab tsi os? A ni mej yam a ni. Kauv os. Kauv os iPhone no na. Kauv lawm no, ko taw kauv thiab kub kauv. Ntawm koj yog dab tsi los? Tsov ntag. Xwm vas ni. Kaus tsov lawm no na. Lawv tias cov no yog kaus hniav tsov na, tiam sis tsis tau pom dua thiab. Lawv tias kaus hniav tsov no sis peb ces tsis tau paub dua li. Ntshe lawv tua tau lawv mam li muab nws ob tug kaus los ua kos yog. Cas xav maj ci cuag li yog nchuav xwb na, tsim ntxim tsis yog khoom tiag li as. Lawv muab txhuam los. Khu la xees. Roob ris na, cov roob ris no roob ris tha mas xaj xwb na, loj kawg kiag li cov roob ris no. Lawv mus ntes hauv kwj ha los xwb lawm. Lawv muab ntim hauv pob tawb no, ib pob tawb ib pob tawb no na. Thaub dais ni, thaub dais ni. Ib tsham 5000 los? Sim yuav ib tsham. Yuav lam yuav ib maib saib zoo cas tso. Kuv tsis paub xaiv li as, kuv tsis tau paub dua. Roob ris lawm ci daj rhuv lawm. Thaij tawm los mas zoo nkauj tiag tiag li os, daj rhuv xwb os, ntxim qab xwb os. Ntxim qab tshaj plaws na, cov roob ris no nej sim saib seb. Nej saib seb thaum muab ci tau mas daj rhuv cuag no xwb na. แนวนี้ โอ้ มันมีหลายแนวว่ะ แนวใดมันมีเนื้อหลายกว่า อันเนื้อหั้นคือเดียวแหละ แต่ว่ามันกินมันต่างๆ อันนี้มันเป็นเนื้อหวาน อ๋อ เอาเนื้อหวาน หวานแท้หวานนี่ Ntes kiag ib tug no lawm ntag na. อันนี้ เนื้อหวาน เป็นซื่อๆ มันบ่หวาน Cov no, saib koj puas sim ib tug no ib foom. Qab qab los? Tos tas yim lawv niam tuav ib leeg ib tug ntawm tes. Plaws kav theej me los? Plaws kav theej me. Ua cas niag dej hauv yuav mus zoo ua luaj li thiab na. Hauv qab los na, cov kab pum no ces lawv tsis ceb li. Es koj hauv kam kuv. Tam sim no nej sim saib seb kuv tus nus yuav kiag tau noj mas pom qab. Ub, ntxim qab dhau, kuv twb maj noj thiab, kuv twb los qaub ncaug thiab. Twb tsis tau siav kuv twb noj qab tiag tiag. Ub, sob sim saib ho qhov nqaij koj nws tev tau nqaij dawb paug no xwb os nws. Nqaij dawb paug xwb no, cov nqaij no lawv muab kiag hauv tus dej hauv los na. Qab tiag tiag li na. Cas ua kuv nqos qaub ncaug luaj li thiab lauj. Ib hom yog nqaij qab zib nws vam no. Tus pom nplog no mas ci tau kab pum ntxim qab tiag tiag. Tau tiag tiag li, ib pob tawb ib pob tawb daj rhuv no xwb lauj. Tej no ces yog zib ntab na, zib ntab thiab tshuaj tsau cawv thiab, zib ntab zib muv tshuaj tsau cawv. Xyov tej no yog dab tsi li ne yom, tej no na ntshe ub ntshe roj, roj dais tej ntawd, roj dais roj tsov. อันนี้แม่นน้ำมันหยัง ไดหัวเยือง no los? Kauv thiab. Yog kuv ces lag ntseg tas li tas no mam hnov lus. Ub, cas ob lub plawv no ntxim qab tshaj li os. Yog ntxim qab tiag yom. Cov plawv no cov tsis iab ne yom, es hau dawb paug na yog. Qab qab zib hau xyaw nqaij npua nqaij qaib los. เท่าไหร่นี่ อันละ 30 อันละ 25 ก็ได้ติ Ntau thiab mas nws yeej loj loj. Yuav ob tug ko rau peb coj mus saib ib pluag seb. Muab no rau iPhone. Peb yuav ob lub plawv no lawm. Yuav ob lub plawv no peb coj mus hau noj lawm. Plawv toov laj lawm cov no na, plawv toov laj lawm. Qab tshaj plaws lawm, cov plawv toov laj no mas nrhiav nyuaj tshaj plaws lawm. Coj mus hau ib chim peb tuaj nrog nej noj lawm. Pais. อันนี้แม่นหยังอันนี้ เอาไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดยาบ่า Lub no lawv tias yog ib lub nceb hiaj li cwj no lub no. Coj mus hau noj los tau, coj mus ua tshuaj los tau, coj mus tsau dej haus, zoo mob laug mob ub mob no lawm. Qhav kawg lub nceb no lawv muab puag saum pob tsuas los xwb na. Cov no yog khoom tha ma xaj na, cov no cov yog paj puag saum tej pob tsuas. Lawv mus de los rau tib neeg tuaj yuav, cov neeg nram nroog tuaj yuav lawm. Cov no yog tej paj saum pob tsuas xwb, lawv yuav los no ces yus mam li, tib neeg mam tuaj yuav coj mus, tib neeg mam tuaj yuav coj mus muag xwb. Coj mus muag thiab lawv coj mus ev lawv tej vaj tsev nram nroog. Ub, xyab txob sav cov no na. Cov xyab txob tsw tsw qab Hmoob nyiam nyiam tuav xyaw kua txob tej no ntawd cov no na. Hau ib co zaub tsuag tuav ib co kua txob xyaw cov xyab txob no mas qab heev ntag lauj. Cov nceb no, cov nceb no yog cov hiaj li cwj es lawv coj mus ua tshuaj zoo mob laug tej ntawd ntag os cov nceb no. Thaum nws tsis tau qhuav puas yog? Cov no ib co txiv xyab txob lawm, thaum nws tsis tau qhuav ces nws ntsuab ntsuab nws zoo no lawm. Qos tsw ha los cas ntxim qab tag npaum thiab. Cov kua txob txhuv nplej no ntxim qab tiag tiag li na. Cov kua txob txhuv nplej no mas cov hauv paus mas zoo tshuaj kawg nkaus li no na. Cov kua txob los kuj qab tshaj plaws li thiab, nyob nram nroog twb tsis muaj li, nyob toj siab no xwb na. Ntxim qab tshaj lawm, lawv tej khoom nyob rau ntawm no na. Muaj zaub tib si thiab. Muaj zaub dej zaub paj, dej ntws nto puag hauv los xwb ne, puag hauv kwj ha hauv xwb ne. Ces lawv ua zaub tej kwj ha, kab pum coob tiag tiag li os. Lawv mas muag kab pum xwb, muag roob ris xwb na. ອັນນີ້ໝາກເຜັດ ອັນນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດ? ດົງນ້ຳປາຫວາ? Cov kua txob txhuv nplej no lawv muab coj los tsau kua nab pas li no ces. Npeej koj. ໝາກກ້ຽງນີ້ຫວານຢູ່ຫວາ? ໜ່ວຍເທົ່າໃດນີ້? ໜ່ວຍ 10,000 ຫວາ? ເອົາໜ່ວຍໜຶ່ງດູ ເອົາໜ່ວຍ ເອົາຕົວປອກໄດ້ນີ້ ໄປຈັກໜ່ອຍເມື່ອຍແລ້ວໄດ້ກິນ. ຕົວນີ້ເນາະ ເອົາຫຼາຍໆ ເອົາໄດ້ ອູ້ ເອົາຫຼາຍໆ ເພິ່ນມີບໍ່? ມີບໍ່? ມີບໍ່? Tej zaub no mas ntxim qab tshaj plaws. Lawv cov muag muag riam Hmoob thiab. Ub, cov kaus suab no ntxim qab luaj ne. Ne, ua tsi os? Yuav tau ob lub maj kiab peb noj taug kev. Muaj kuas. Cov ciaj ciaj ntawd. Kuj yuav ib pob tawb mus. Ua lub pes lus los. Ua loj tiag tiag li yom. No kuj zoo yuav los na. Loj kawg mas tej tug loj kawg os. Kab pus tham mas xaj na los na. Ib phooj ywg os. Ntxim qab kawg kiag li na cov txiv tsawb ci no. Txiv tsawb tham mas xaj xwb na. Ob ha phan dub. Ntxim qab tshaj lawm. Tsis muaj npua deb, mas npua mis vam. Npua deb pib. Tam sim no peb los txog rau ntawm ib tug dej, tus dej puas tas yuav roob ris thiab na. Tab sis yog yav nram hav no me ntsis, lawv ua cov tsev no kiag rau ntawm ntug dej li no zaum noj mov peb yuav coj peb cov roob ris los noj. Qhov chaw no mas txias thiab laj siab thiab xis nyob tshaj plaws lawm, yog txhob nyob deb deb mas niaj hnub tuaj nyob ntawm qhov chaw no xwb ntag lauj. Zoo nkauj npaum no lawm qhov chaw no. Zoo nkauj tiag tiag nkawd thaij rau hauv no na. Zoo nkauj li os, tiam sis mas lub caij no dej muaj ntsis nro, dej tsis ntshiab lawm. Muaj ib lub pob tsuas nyob saum no thiab, lub pob tsuas saum no mas siab tshaj plaws li. Txias zias xwb pob tsuas saum no. Tsis yog hab li os, cov tsev noj mov ntug kev xwb. Tam no ces peb noj kab pum tas ces peb ho noj cov kaus suab kib na. Cov kaus suab kib no mas de kiag ntug dej los kib xwb mas qab tiag tiag li thiab lauj. Tais kaus suab no qab tshaj plaws li lauj. Ntses thiab na. Qab xub li na, tus ntses no los qab, tais qaub no los qab, twb yuav tas lawm. Qab tshaj plaws li na. Tej kaus suab no ces lawv muab kiag tus dej nrov nrov hauv los kib xwb na. Qab tiag tiag li na. Cov kab pum mas qab tshaj plaws li os. Tag nrho pluas mov no ces kab pum qab dua ntais. Peb yuav rov qab mus yuav kab pum los noj tso, lawv ci kab pum pem toj pem roob ris na. Lawv ua choj hla tus dej no tib si na, ua rau sawv daws hla tus dej no. Qhov chaw no ces zoo nkauj tiag tiag li lauj, kuv mas nyiam qhov chaw no tshaj plaws li os. Tus choj no yog tus es ua rau peb hla tus dej no. Thiab rhiab qhov muag li thiab tiam sis kuj qhov kawg thiab. Tus dej ntws pem lub pob tsuas no los, ces cov tsev noj mov, zaum noj mov cov tim no lawm. Xis nyob tshaj plaws li os cov tsev noj mov no. Ntws no rau puag nram no thiab. Tej no mas thiaj yog tham mas xaj tiag tiag, tej no kho siab zim xwb. Lub roob hauv pes xis nyob kawg nkaus li na.